Ilmu kucing tahu? Ilmu kucing kan. Kucing ada berapa color kucing? Berapa color kan? Kucing basic dia ada berapa color kucing? Oke, assalamualaikum. Jumpa lagi di channel Bang Nafsar Official. Masih bersama Bangun dan ini teman saya yang baru. Halo, sahabat-sahabat di Malaysia, Singapura, Brunei, dan seluruh dunia. Dan Indonesia. Indonesia. Jangan lupa ya, Indonesia. Iya. Negara tercinta ya kan. Jangan lupa sholat 5 waktu. Sholat berjamaah di masjid lebih utama daripada sholat sendirian di rumah. Iya, kali ini agak beda ya, sedikit ya. Agak gimana, sehat ya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Gimana sahabat sana? Sehat? Alhamdulillah. Semoga sehat selalu sahabat ya. Iya. Kita masuk ke YouTube Bang Nafsaro ya. Hari ini kita collab lagi karena permintaan masih banyak ya, saya minta collab. Saya collab hari ini. Oke, kali ini saya ada satu video dari Ustadz Auni ya, judulnya Rahasia Kucing. Wih, kucing brand. Oke, kucing ya brand. Berarti video kali ini dari channel Belajar Mengaji, judulnya Rahasia dari Warna Kucing. Warna kucing Dari Ustadz Auni. Bagaimana ya? Rahasia warna kucing brand. Oke, nggak usah lama-lama openingnya, langsung kita tonton. Yuk, kita tonton. Ilmu kucing tahu? Ilmu kucing brand. Last lah ilmu kucing ya. Kucing ada berapa color kucing? Berapa color brand? Kucing basic dia ada berapa color kucing? 3 ke 4? 3 atau 4. Cuma bilang color hak biasa kucing ada. Putih, hitam, kelabu, oranye. 4 basic kucing, putih, hitam, kelabu, oranye. Memang kucing tak akan lebih 4 color 4 warna. Pernah jumpa kucing warna biru? Nggak ada ya brand. Ya ada dia. Pernah jumpa bang kucing warna biru? Tak pernah. Kucing warna hijau? Tak pernah. Kita akan jumpa kucing warna biru, kucing warna hijau, kucing warna oranye bila tiba musim pilihan raya. Tu pun orang spray. Itu kalau kita pemilu ya. Ikut parti masing-masing, bukan warna asal. Baik. Dengar, kucing yang berbasic satu color. Kita jumpa kucing ni putih semua, hitam semua, kelabu semua, oranye semua. Kucing satu color, ada 2 jantina. Maksudnya ada kucing tu jantan, ada kucing tu betina. Satu color. Kalau jumpa kucing 2 color, putih campur hitam, oranye campur kelabu, ikutlah warna lain pun, asas dia 2 color. Kucing tu juga ada 2 jantina. Satu jantan, berkemungkinan dia juga betina. Tapi kalau jumpa kucing gabungan 3 color, kelabu, putih, hitam, ataupun oranye, kelabu, putih, kucing tidak ada jantina jantan. Oh gitu ya. Ada pernah lihat brand? Kucing 3 color cuma ada pada jantina betina sahaja. Oh betina aja. Betina aja. Tak percaya, siapa ada bela kucing, balik tengok kucing dia, 3 color hanya ana milik kucing betina, bukan kucing jantan. Tetapi ustaz, saya turun buang sampah depan Pansapuri, depan flat saya jumpa eliket. Kucing kampung. Bukan eliket Dewi Arumugam tu. Apa eliket? Kucing kucing liar, kucing jalanan hak duk main tong sampah tu, kucing lorong tu. Saya jumpa ustaz 3 color, betul ustaz 3 color. Tapi ustaz ceramah 3 color tak ada kucing jantan. Ni memang jantan ustaz. Confirm 3 color jantan. Baik. Kalau anda bertemu kucing 3 color jantan, 99.9% kucing itu mandul. Oke, gitu brand. Kalau jumpa juga, padahal kebiasaan peratusan besar tak ada 3 color jantan, tapi jumpa juga jantan 3 color, 99.9% mandul. Dia tak boleh mengandungkan kucing betina yang lain. Iya ya. Tiba-tiba lalu belakang kedai mamak, ada kucing tu sekok jantan 3 color, sebelah dia ada kucing betina tengah mengandung. Kita pun jadi was-was. Kita pun tanya, "Mamak, ni kucing jantan ke 3 color ni?" "Ha, kucing jantan." "Ni hak perempuan tu?" "Ah, bini dia lah tu." Maksudnya kamu kata mamak, kucing 3 color jantan ni mengandungkan kucing betina ni? "Ha, betul." Kalau ada 3 color jantan mampu mengandungkan kucing betina lain, mungkin sebab dia duduk belakang kedai mamak, banyak kopi-kopi radik hak tak habis. Dia duduk minum kopi jantan tu jadi power, jadi mengandung kawan tu.
Maka di sini saya isytiharkan, sehuduh mana rupa dia, sebusuk mana bulu dia, itulah kucing paling ajaib atas dunia. Berarti jarang ya. Kucing 3 kala, jantan dan mampu mengandungkan kucing betina lain tak ada dalam dunia. Maksudnya kalau anda jumpa juga anda bertuah. Ajaib. Walaupun muka huduh bulu tak cantik, itulah kucing paling ajaib. Betul. Jumpa tak kucing 4 kala sekaligus, anda tak akan jumpa. Dia tak akan bergabung. Walaupun basic asas dia 4, tak ada kucing yang bergabung 4 kala. Dia paling tinggi 3 saja. Lepas tu satu lagi, amalan orang tua-tua, kalau kita suka makan makanan berasaskan ikan, biasanya Suka. kita akan jadi apa? Salah satu kelemahan makan ikan ni, tercekik, Duri. tercekik tulang. Duri tulang. Kiri ke kanan ke laluan dia. Salah satu amalan orang tua, ambil kucing. Terutama kucing yang dibela. Kita tak bela, carilah kucing-kucing jiran hak bela kucing tu. Angkat dia berdepan dengan kita, pegang bawah ketiak, bawah kepak kucing tu. Angkat kucing tu, ambil tangan dia tu, macam suruh dia sapu-sapu tempat yang kita tercekik tu. Baru tahu saya. Sambil baca selawat 7 kali. Orang tua punya amalan dah ni. Tak ada dalam Quran pun, tak ada dalam hadis pun amalan orang tua. Jadi Jadi gimana? tadi kucing yang pertama Iya. satu warna. Satu warna Ya ya. kan? Jadi ada berapa jenis kucing? Ada berapa? Ada 4 apa berapa tadi? 4 jenis kucing. Iya kan? Satu warna, 2 warna, 3 warna, 4 warna. 4 warna. Satu warna sering dijumpai. Ya, biasalah ya kan, Biasa. hitam, putih-putih ya kan. 2 warna masih sering dijumpai. Masih. 3 warna ini. Nah, tadi kawan dijelasin sama Ustadz, Nah, kalau 3 warna betina, harus dia hanya betina saja. hanya betina saja. Kalau 3 warna. Oke. Kalau 3 warna laki-laki, Laki-laki? nah Berarti mandul kucing itu. ini ilmu ini ya. Ini ilmu baru. 4 ada? 4 tak ada. Ada. Tak ada. Sama kalau kawan makan ikan, ya kan? Kena tulang di sini, duri. Ya, duri ya. Angkat kucing, luskan sini. Ya. Perlu dicoba kawan, perlu dicoba. Ini ilmu Biasa. baru. Tapi ini tidak ada di Quran dan hadis. Nggak ada. Ini hanya petuah orang tua. Iya. Bisa dilanjutkan? Oke? Oke, lanjut. Sip. suruh dia usap sambil selawat, minta moga Allah memudahkan jalan dia sampai bagi lepas tulang tu. Tapi diingatkan, waktu usap tu tangan dia macam ni, bukan lagu ni. Nyakar kalau kayak gitu ya. Kalau lagu ni, anda kena buat pembedahan plastik lain pula. Habis calak. Maksudnya usap pelan-pelan, jangan buat lagu ni. Itu kucing. Iya. Ilmu kucing orang tua kata dah. Kucing. Satu lagi, satu-satunya binatang yang bila dia berak, kambuh tahi dia ialah kucing. Sebab tu kita tak akan pernah nampak gajah berak dia kambuh ataupun lembu berak dia kambuh. Maksudnya gimana? Kucing. Pasal apa? Rambut. Sebab tahi dia sungguh tajam dan berbisa. Oh. Tahi dia sungguh tajam dan berbisa. Kalau tahi dia ni bercampur dengan air, dia boleh meracun air tu. Betul. Mengandung racun ya. Air tu akan jadi beracun. Kalau pula binatang lain ataupun makhluk lain guna air yang bercampur dengan tahi kucing, memang boleh mendatangkan mudarat dan penyakit. Tak percaya, cuba anda ambil tahi kucing, bubuh dalam air, cuba try minum. Gak mau juga. Gak mau juga, siapa yang mau? Tak betul. Dulu terutama bab itik menyudu. Tahu tak itik dulu dia suka menyudu kat mana? Menyudu apa ya? Ayat ca kan, orang Kelantan. Ayat basuhan pinggang tu, itik menyudu. Kalau bayangkan kita ambil 2-3 ketul tahi kucing, pi baling dalam tu. Try. Anda boleh tahu apa kesan dia pada itik tu. Maksudnya agak-agak lah, Hani ni santai lawak-lawak hujung ni. Nak baca doa dah ni. Boleh berhenti ya? Oke. Jadi gimana tadi? Jadi ini ada ilmu ya, ilmu baru dari Ustadz Auni Muhammad ya kan, dari Malaysia. Rahasia warna kucing. Nah, Iya kan? warna kucing. Warna kucing itu ternyata ada 4 jenis. Nah. 4 ya? 4 warna. Jadi ada 1 warna, 2 warna, 3 warna, dan 4 warna. Nah. 4 warna itu nggak pernah ada ya. Pernah ada, belum ada. Ada ajaib. Ada Ya kan? petuah. Oh, iya. Ilmunya tadi banyak ya kan, dan bermacam-macam. Tadi udah kita bahas ya kan. Ini ilmu baru ya buat kita ya. Dan ini juga insya Allah bermanfaat ya bagi yang nonton video ini ya.
Itu aja ya kan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Bangun Nafsu Official. Kalau suka video ini ya kan, nih jangan lupa. Jangan lupa ya. Kalau ingin saya collab lagi, Iya, komen saja di bawah. komen ya. Oke. Oke. Terima kasih telah menonton. Salam sehat selalu dan assalamualaikum. Dadah.